Bon Fenon a Madrid, Bon Fenon a la OCDE, César Sat Congreso. Do mi venas ĉi tien ne por paroli pri mia libro, ni parolos pri aliula libro. Pri mia libro, tio estas pri la antologio pri contestema engaĝiĝinta socia kaj revolucia poezio. La libro nomiĝas Poezio, armilo ŝargita per futuro, kiu aperas ĉi tie. Tion mi prezentos en la dua de aŭgusto, tio estas se mi ne miskalkulas la venontan vendredon, ĉu? Sed por mí es vera honoro presenti ĉi poemaron de uno el miaj plej bonaj amikoj kaj kamaradoj kaj kompanoj, apartenanta al la tiel nomata Ibera Skolo, ni preferas nomi ĝin la Ibera Grupo, kaj temas pri la konata en Esperantujo Jorge Camacho. Kun Jorge Camacho mi konatiĝis jam en la okdeka jaro, kiam mi esperantiĝis kaj ankaŭ li esperantiĝis, sed kun la diferenco ke li estis iu petolema knabo dekkvarjara, se mi ne mismemoras, dekkvarjara, ĉu ne, en Madrida Esperanto-Liceo. Kelkaj membroj de Madrida Esperanto-Liceo troviĝas nun ĉi tie kaj eĉ alvenis el Ĉinio. Do, Augusto Casquero, ejemplo. Do, yes. Ya metí un momento en TV Yaroy. Ni vidis que temas priu, aparte talenta y un nulo. Kai, yes, li ludis per la lingvo. Perfecte, que tío, plu, que ni vidis que li povas fari bonega en afero en literatura. En kai facte, li comencis gaini premio en la belarta y concurso y li ĉiam akaparas premiojn lastatempe. Li ĵus estis premiita en la belartaj konkursoj, kaj li komencis fari librojn. Kaj unue, bone, li povas verki pri io ajn, sed lastatempe li iomete faras nur poezion. Li fakiĝis nur per tiu poezia flanko de nia afero, kaj li donis al ni en la lastaj kvin jaroj, li donis kvar poemarojn. Kalkulu, ke la indico de produktivo estas grandega, ĉu ne? Tio ne normalas, eĉ en ekster Esperantujo tio ne normalas. Camacho kreis iun poezian universon apartan, kompreneble kiel ĉiu bona poeto. En la unuaj libroj li komencis proponi sian poezion, kaj li donis kelkajn instrumentojn kaj li modlis kelkajn aspektojn de sia poetiko, kaj finfine en ĉi tiu lasta li poŝtupe ascendis al plena mastrado de siaj propraj elementoj poeziaj. La libro kiun mi prezentas aquí estis en la profundo, kiel en ĉiuj lastatempaj poemaroj de Jorge Camacho, li prezentas ĉiam multajn diversajn aspektojn. Li tre ŝatas ludi ekzemple per du temoj. Temo filandroj, li nomas filandroj tiun temon profundan analizan, ĉar li uzas poezion kiel esplorilon, kiel por konatiĝi kun la mondo, por pli profunde eniĝi en la mondon, ĉu ne? Kaj ankaŭ li uzas ankaŭ aliajn rimedojn, kiuj estas nomataj de li koploj, en la senco koplo, poemeto kun tri versoj aŭ kvar versoj, kaj li ekspluatas tie ankaŭ ion tre ŝatatan de la hispana poezio, kio estas aliteracioj. Por ni hispanoj, vi scias, kaj ankaŭ por francoj, la aliteracio ne estas aliteracio, sed vera rimo. Ni aŭdas, vi scias, tiu vokalrimo, tiu ripeto de la vokaloj post la lasta akcentita vorto, por li estas vera rimo. Do li uzas tiun rimedon kaj li
exploatas tion, porque ankaŭ en Esperantujo ni alkutimiĝu, ni alkutimiĝu nia orelo, alkutimiĝu al tiaj vokalrimoj. Kaj kadre de tiuj koploj li iom pli popole ni diru, li laŭ la popola tradicio hispana lanĉas verajn ideojn spritajn kaj inteligentajn kaj saĝajn kaj li proponas tion, kaj kompreneble li ne povas ne ludi per vortoj. Do mi legos al vi iun poemon el tiu libro En la profundo, aperinta antaŭ kelkaj monatoj, porque vi vidu kia maniere li poemas. Kelkaj diras ke lia poezio, ili nomas lian poezion realisma, mi ne konsentas je tio. Por mi existas du tipoj de por mi li estas lirika poeto, sed existas du tipoj de liriko. Tio estas liriko objektiva kaj liriko subjektiva. La liriko objektiva iras de la poeto al la ekstero kaj de la ekstero al la poeto. Sed la liriko subjektiva iras de la interno de la poeto en plian internon de la poeto. Li ne estas li estas lirikisto objektiva, sed ne lirikisto subjektiva. Nur malmultfoje li uzas la vorton mi, vi kaj tiel plu. Sed kompreneble ne temas pri realisma poezio, ĉar li uzas ĉiujn rimedojn poeziajn por doni konotaciojn, por vibrigi nian animon. Ekzemple en Tange, la poemo estas nomata Tange, vi scias tiu tango, argentina tango, kakotopo. Kaj li diras jenon: en la salono du homoj dancas leĝere tangan matematikon. Senmova spektisto sur seĝo, per sia pasiva rigardo, fatale transformus tangejon en artomuzeon, en vazon, en pezzon la tangon, en bildon la danzan geparon. En la salono du corpo y tangas en dialogo sen sonoi, signoi. Que no mi leo salvi quelcaen coploin, porque vivido la alian flancon de lia poesiado, chune, e quelcaen coploin quium electi, exemple, ne nomu gin aventuro, sed facto, sperto, vivero. Ne, nomu gin aventuro. Exemple, bele quiam ni discutas pri tes, antites, sinteso, dum vi raidas sur mi nuda. Bon condute mi balotas en ciu ioma iaro, same manifestacias en la stricta tempo spazio definita de la legge che guardata i de gendarmoi por ribelli nur la nigra in verso in sur la paper blanco kai poste li ludas exemple pri crom int kai ont ologion mia in verso i skizi provas ant ologion del vivo. Tia, estas Camacho. Kaj jes, por fini, mi legos al vi ne koplojn, sed iun alian poemon. Ĝi rilatas al tio, ke mia reĝo, la hispana reĝo, iam havis la intencon ĉasi elefanton. Vi scias, ĉu ne? Do tio estas por mia glora reĝo, motivoj por jubili. Ho dioj, protektu nin kontraŭ goriloj, kontraŭ ĉimpanzoj kaj bonoboj, kontraŭ orangutangoj, kiuj nin senigas je vivejo, kiuj nin kondamnas al vivaĉo en urboj neloĝindaj. Longan vivon ho al la olda reĝhispana, kiu ĉasas, tio estas, plezurmurdas elefantojn, la solajn bestojn krom ni homoj, povantain pri funebri mortinton samspecian. Bonvenon alla japana havenurbeto Taiji,
Kie homoi cashe captas ciu iare iunen delfeninoin, cae forvendas ilin kiel sclavoin al mensogai amus parcoi advocagiai. Ne confuso cun rideto delfen buscion fixe curban, dum delfenoin sem profitain oni simple amas buchas. Hura! Hosana! Aleluya! Tio, esas mia amico Jorge Camacho.